une ferme tranquille au bord d'un étang vivait une cane. Elle s'était installée dans un nid douillet, caché entre les roseaux. Chaque jour, elle couvait ses œufs avec patience et tendresse. Elle attendait et elle rêvait. Elle rêvait de voir naître ses petits, de les guider dans l'eau, de leur apprendre à nager. Un beau matin de printemps, les œufs commencèrent à bouger. Crac, crac. Un premier petit canard sortit, puis un deuxième, un troisième. 1, 2, 3, 4, 5 canetons, tout jaune, tout rond, tout mignon. La canne les regarda fière et émue, mais un œuf, le plus gros, restait intact. Celui-là est bien en retard, murmura-t-elle. Elle continua de couver jour après jour, puis enfin un bruit, un craquement, l'œuf s'ouvrit lentement, et un étrange petit canard apparut. Il était différent, plus grand tout gris avec un long cou, ses plumes étaient en bataille, son regard un peu triste. Les autres canetons le fixèrent, les animaux de la basse-cour s'approchèrent, la poule cligna des yeux, le cochon grogna, le chat haussa les moustaches. Quel drôle d'oiseau, il est affreux, on dirait un vilain petit canard. Le petit baissa la tête, il ne comprenait pas. Il venait juste de naître, et déjà, on le rejetait. Chaque jour, il essayait d'être comme les autres. Il suivait sa maman, il nageait bien, il mangeait comme les autres, mais rien n'y faisait. Quand il marchait, les autres ricanaient. Quand il parlait, il se moquait. Quand il voulait jouer, on lui tournait le dos. Même ses frères et sœurs le repoussaient. « Tu n'es pas comme nous, tu es trop moche », disait-il. Un matin d'automne, alors que les feuilles tombaient des arbres et que le vent soufflait plus fort, le vilain petit canard prit une décision. Il s'en alla, sans bruit, sans adieu, juste le cœur serré. Il marcha longtemps à travers les champs, les forêts, les marais. Il croisa des oies sauvages, il voulut s'approcher, mais elles prirent peur, puis un coup de feu, des chasseurs. Il courut, il vola un peu, il plongea, il réussit à s'échapper, mais de justesse. Il trouva un abri dans une vieille cabane, une vieille femme vivait là, avec un chat et une poule. Elle le regarda, intriguée, puis dit: « Tu ne ponds pas d'œufs, toi? À quoi sers-tu alors ?» Le chat le trouvait ridicule, la poule le traitait d'inutile. Encore une fois, personne ne l'acceptait. Alors il repartit, encore. L'hiver arriva, le vent était glacial, les rivières gelées. Le pauvre petit canard se cacha comme il pouvait. Un jour il s'évanouit de froid sur un lac glacé. Un paysan le trouva tout raide, gelé. Il le prit dans son manteau et l'emmena chez lui. Il le soigna, le nourrit, le canard reprit des forces. Mais les enfants de la maison lui faisaient peur. Il courait, criait, voulait l'attraper. Alors une nuit il s'échappa encore, toujours seul, toujours différent. Le temps passa, le froid disparut, les arbres retrouvèrent leurs feuilles, les fleurs s'ouvrirent, l'air devint plus doux. Le vilain petit canard, devenu grand, arriva au bord d'un grand étang. L'eau scintillait, les rayons du soleil dansaient sur la surface. Et là, il vit 3 grands oiseaux blancs glissant sur l'eau. Leurs coups étaient longs, leurs ailes puissantes, leurs mouvements gracieux. Des cygnes. Le cœur du canard battait fort. Ils étaient si beaux, il n'osait même pas leur parler. Mais quelque chose le poussa à avancer. Il entra dans l'eau, doucement, et soudain, il vit son reflet. Ses yeux s'agrandirent, il n'était plus petit, ni gris, ni maladroit. Il était devenu un magnifique cygne blanc. Les autres cygnes s'approchèrent, ils ne se moquèrent pas, ils l'acceptèrent, naturellement. Le vilain petit canard n'avait jamais été un canard, c'était un cygne depuis le début. Il avait simplement dû grandir et traverser l'hiver. Depuis ce jour, il nagea avec grâce dans l'eau calme de l'étang. Et les enfants, les animaux, tout le monde l'admirait. Parce que parfois, la différence cache une beauté qu'on ne voit pas encore.
des nouvelles vidéos toutes les semaines. Abonne-toi pour ne rien manquer.